karam kado kave tuma phansi tame laben puthot choro lona di tuma phanili video nangkelang pitwa bot labenani tum jongsi nili channel along akimi lang polete subscribe igdene ason langmesen a video kelang ponong verji pha ilitum odaya matsitame 6 pwa arjilongbom sita penang anatum 6 pwa meaning abang bate alan thi bate aputhak abang kachini ne ban topik anang lasipini laban so video no ilitum 6 copy phansi ki puma ilitum jinipon pu 6 puke aphai kalakha angdeng aphan banzo angdeng along lake Indian adet pi along kido an tangdupop akhayatum Bon sitame alan aki benjenglok ditang jubat nim rokom akijoblim do polote labanso akhayatu maphan irai kom avar sai kipipon aphan lapen ke epaching turpon avar sai kipipon lasi lapuson kirai kom aphansi constitutional safeguard pukipudam padolo lapuson la Indian constitution a 6 schedule andeng along tapajan dun ling ajoksi karbia tumpini autonomous council ta kachilong dun jotro banso pen CEM MEC ang hoi pen chenglop MLA MP ang hoi sitame iri tuma phat na panong pidetlo lagi kaprek akhai mate kantanglat mate kachin thurtan akhai atumke nang pathurdun amapsi longlelo lapen ke 6 sidol akemang dam aban ke labanso la kan dubok akhai aphan kerai kom lapen ke kan thurpon labanso la pahini alam heno desemer pet pen 6 sidol akemang dam 6 sidol alam jo kachini dam nangji pulote lake isi apai biri asonsi mathadam bek nangkopji iritum IP birik jongsi payawe pulote labanso IP birik ke roirelu sonsi apai biri ke la 6 sidol henlo 6 sidol dotik ke karbi anglong autonomous council ta dobompu la sila iritum elam iki ilitum ijutan jubat nim rokom moninkan suri aphisi tame kapadower ji aphansi bangso Indian constitution safeguard nangki pipon padulu ilitum mathadam sinan Kaziranga national park pipotsi rai kompadonan kobro Pirti adan along kedoan akindu amarat apisi tame anu isiwet ke awi anudo pulote iniji bonsi tame asam anglong along kedo akindu mate Kaziranga along kedo akindu ke anu hiniave anu isiwet lake mathame alam Lasipirte along son thatpak amarat api kavedet ajo la anung isiwet akindu moninkan suri api kepado thekwerji aphansi national park pu irponsi bangso annam rai kom pinankobru lasi iliso karbiatung pirte along dodunji positame ning siwet pensi do thip nangji lapen ke elami ki penchenglob jutan jubat cherai thip pensi ilitum dodunanji kali polote 6 sidol apai biri arlo bansi nangu jampo lapuson Indian adet pi arlo kedo akhai so mate kandubo akhai atoma phan skirai komate safeguard piponangji pura aron kapin chong tekang lake 1778 aningan Bihar ahawar along Halavanso aninkan Bihar ahawar along Rajmahal Hill District Adiputi Commissioner Arpu kedobom lake Augustus Cleveland Alan Lee henlo 6 sidol aron kabon date kan chenlo Halavanso la Rajmahal Hill District along kido ainglong aso atuma phansi panong pi tekanglo Lavanso anglong aso atum amethan alam aki pen chenglo alun atomo jutan jubat nim rokom intolim sido lasi Augustus Cleveland Bangso alamaki alun atomo ajutan jubat nim rokom an pusitame bangso pirte along hiwil dun dedet nangji pura kirai kom mate safeguard aron bite kanglo lasi alanri Augustin Cleveland afhan ki 6 sidol akulusar lopura tikimo bom sitame iritum henuni Lasi, spinia video bang kelan ikvetpo. La penalitum dongsi a video bang lang ikmesen polete like pi iktame. La penalitum dongsi subscribe kelang polete subscribe iktetame. Lason lang mesen a video kelang ponmang ver jarpan. Tan pe do me thakme.